Ngiyakubingelela ngegama likaJesu kuphi nakuphi lapho ukhona khona ukutholakala naleli thuba lelihle lekulalela iRhapsody yamaqiniso lokuyincwadi kaNkulunkulu lebhalwe ngumfundisi Kristu yakhe Robert CDD. Lamuhla kumfundisi njengalokhu kungumgcibelo tilishumi nesiphohlongo enyangeni yaBhimbifane emnyakeni wa-2025 uthi injabulo ikhulula tibusiso. Ngekujabula niyawakha emanti emithonjeni yensindziso. Isaya 12 verse 3. Amen. Eminyakeni leyengcile ngenta sincumo sekuhlala ngibonga iNkhosi futhi ngihlale ngijabulile onkhe malanga. Ngaphola evini laNkulunkulu ukuthi kude lowaphunyelwa kungijabulisa. Jesu sowavele wakufeza konke lokufanele ngenjabulo yami. LiBhayibheli lithi wasinika injabulo lengachazeki kanye nalegcwele inkhatimulo 1 Petro 1 verse 8. Leyo njabulo isemoyeni wethu. Ngesikhathi siwemukela insindziso yeta nale njabulo futhi Isaya 12 verse 3 usitshela ukuthi ngekujabula niyawukha emanti emifonjeni yensindziso. Injabulo iqhamuka emoyeni wakho futhi kujabula ngulesinye setithelo tayo. Uma ujabulile emoyeni wakho injabulo iyageleta ngekwendalo. Kujabula simo sengcovo kodvwa injabulo ikicita lokungetulu. Titselo tenjabulo tifaka ekhatsi luhleko, kubungata kanye nekugidza. Nekupha ngulesinye sitselo senjabulo. Bantfu labajabulile bapha mahhala. Uke wanaka kutsi uma umuntfu akucela intfo ngesikhatsi ugcwele injabulo, kuba ngiyebo njalo. Kulukhuni kutsi utsi cha ngoba kupha kuvele kugelete nje kusuka enjabulweni. Uyati kutsini uma ugcile injabulo ebukhoneni beNkhosi uyakunika tifiso tenhlitiyo yakho njengoba libhayibheli lithi yenta simakadze abe injabulo yakho yena-ke utakupha lokufiswa inhlitiyo yakho hlabelelo 37 verse 4 injabulo yakho ukhulula tibusiso uma inhlitiyo yakho igcwele injabulo futhi ujabula ngetimvo taNkulunkulu tifiso takho tiyafezeka Kunguletinye tesizatfu imvumiso kanye nekukhonta kwakho kubalulekile kakhulu eNkosini. Leto tikhatsi tenjabulo yakamoya lapho inhlitiyo yakho ihlanganiswe namoya ekutfululweni kwenjabulo yekubonga. Kugubha noma-ke kubungata inkhatimulo yakhe lenkhulu, buhle kanye nebukhosi bakhe lobumangalisako. Amen. Ngako fundza kujabula njalo njalo emoyeni ebukhoneni baNkulunkulu. Uma ukhonta mbamba futhi uyikhombisa injabulo yakho embikwakhe, Kulesa sibusiso longeke ukucabange futhi kuvula kuwe kanye naseceleni kwakho simo sangenhla lesimangalisako. Amen. Kuchubeka-ke nesifundvo ungafundza 1 Petro 1 verse 8, Tihlabelo 37 verse 4, Nehemiah 8 verse 10 neTihlabelelo 16 verse 11. Amen. Kulesikhathi sanyalo sitawushona umthandazo wanye kanye sithi Babe lothandzekako. Ngijabula ngati kutsi ngisajabula kuwe. Sonke isifiso senhlitiyo yami siyafezeka. Ngicele injabulo ngikukhonta ngamoya nangeliciniso. Ngijabula ekubusisweni letigcwele telivangeli. Ngihamba empumelelweni ekuphileni kanye nasekuncobeni. Egameni likaJesu. Amen. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele i-Rhapsody yalomuhla. Amen.